أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Вай доӀанаш доьшуш хьадогӀуш дара хӀокху жайни тӀехь. Тахана вай доьшур дерг Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доццо а олуш, чулацам болуш аьлла долуш цхьа доӀа ду: اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم, я АллахӀ, أحسن عاقبتنا, тхан чаккхе тое ахь, дика е ахь, في الأمور كلها, массо а тхан белхашкахь, وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة, хӀокху дуьненахь юьхьӀаьржа хӀиттархий, кханалерчу къематденахь Ӏазапахий ларде ахь тхо аьлла, доьхуш ду хӀокху доӀангахь. الخزي, хӀокху йоьйчу йолу, الخزي هو الذل والهوان, сийсазвар, юьхьӀаьржа хӀоттавар, вахьтаӀавар ду. ويأتي بمعنى الهلاك, хӀаллакьхилар маьӀнехь догӀу иза боху, والوقوع في بلية, хьо цхьа балане лацаррий. Цу хӀуманах ларве аьлла доьхуш ду вай Делега, субхьанаху ва таӀала. العاقبة, العاقبة массо а хӀуманна чаккхе ю-кх. Чаккхе дика хилар аьлла доьхуш ду-кх вай хӀокху доӀангахь. الشرح хӀун ду хӀокхунна? اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها аьлча, я АллахӀ, اجعل عاقبة كل أمر من أموري حسنا طيبا. Ас дӀаболийна болуш муьлхха балхахь сан дахар ша дерриге чаккхе диканиг е ахь, дика чаккхе, вахар дика долуш, чаккхе дика йолуш. Чаккхене кхаьчча сан гӀуллакх гал ца доккхуш, чаккхе дика йолуш чекхдаккха ахь сан гӀуллакх. فإن الأعمال بالخواتيم, муьлхха Ӏамал цуьнан чаккхене хьаьжжа хуьлуш ю. فاجعل أعمالنا كلها طيبة. Тхан Ӏамалш оха дийриг ша дерриге хьайн дуьхьий долуш, цӀений долуш, дикий долуш хилийта ахь. مرضية عندك, хьо реза волушарах хилийта ахь. وثبتنا على ذلك إلى أن نلقاك. Хьайна дуьхьал тхо дахкалца, иза дика хӀуманна тӀехь тхо доха ца дохош, даимана цу тӀехь совцийта ахь тхо. بأحسن أعمالنا, тхан Ӏамалш дика еш аьлла. Иштта шархь ду хӀокху доӀан. Иза хьалхара юьхьиг яра цуьнан. وأجرنا من خزي الدنيا. الخزي, вай ма-аллара, сийсазвар, юьхьӀаьржа хӀоттар ду, дуьнен чохь юьхьӀаьржа хӀоттархий ларде ахь тхо. Цуьнан лууш дерг хӀун ду? أي اعصمنا من هلاك الدنيا, хӀокху дуьнен чохь тхо хӀаллакьхиларх. وهي مصائبها وغرورها وشرورها. ХӀокху дуьнен чохь тӀебогӀуш болу сингаттам, хӀокху дуьнено Ӏехаваррий, хӀокху дуьненан гӀо, иза массо а хӀуманах ларде ахь бохург ду иза. ومن كل ذل وهوان, массо а сийсаз хилла, вахьтаӀа дезаш долуш долу хӀуманах, وفضيحة, юьхьӀаьржа хӀуттур долуш долу хӀуманах ларде ахь тхо аьлла, доьхуш ду вай. وعذاب الآخرة аьлча, أي أعذنا من جميع أنواع عذاب الآخرة. Эхартахь массо а Ӏазапах ларде ахь тхо. كما يفيد إضافة اسم الجنس، فتضمن هذا السؤال، أي وعذاب الآخرة бохуш долу дашо чулоцу вайна, السلامة والأمان من كل الأوجه. Хьо маьрша витаррий, хьуна тешам баларрий массо а агӀо, فإن من سلم من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ХӀокху дуьненаххий, эхартаххий, эхартахь долуш долу Ӏазапаххий, дуьненахь юьхьӀаьржоттарх АллахӀ Дала ларвахь, فقد ظفر بخيري الدارين. ХӀокху дуьненахь, эхартахь толам баьккхина цо тӀаккха. ووقي من كل شر فيهما. Массо а вочу хӀуманах ларвина хир ву и тӀаккха. فدل هذا الدعاء على أنه من جوامع الكلم. ТӀаккха хӀокху доӀо хӀара вай тен тӀе нисдо хьуна аьлча, Делан Элча вай ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «أوتيت جوامع الكلم» аьлла-кх цо, олуш дерг доццо а долуш, чулацам болуш хилла цо мел олуш дерг. ХӀара доӀа шен ма гӀу бац цара: «اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة», аьлча, доцца вай шархь дича, и шархь долуш доӀа ду иза. Цул тӀаьхьа кхин цхьа доӀа деша хан ю вайна, إن شاء الله تعالى. «دعا رسول الله بدعاء كثير لم نحفظ منه شيئا», аьлла. Дуккха доӀанаш дина хир ду-кх Делан Элчано, вайна хаа ца хууш. Абу Умамате хаьттина иза, Абу Умамас аьлла иза: «ألا أدلكم على ما يجمع ذلك», аьлла. И ша дерриге чулоцур долуш хӀуманна тӀе нисдай шу ша аьлча, «فذكر هذا الدعاء المبارك», и доӀа дийцар вай. ХӀун доӀа ду иза? ХӀинца вай доьшур дерг ду-кх. «اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم». Я АллахӀ, оха доьху хьоьга массо а дика, Делан Элчано хьоьга доьхна долуш долу дика доьху оха хьоьга. «ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم». Тхо ларло хьоьца, Делан Элча шех ларвелла волуш долу массо а вочу хӀуманах хьоьга ларвар доьху оха. «وأنت المستعان». «أنت المستعان» аьлча, и цу хӀуманна тӀехь тхуна гӀо да, тхан аьтто ба, хьо воцург кхин цхьа а вац-кх, я АллахӀ, аьлла, доьхуш ду вай. «وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله». Шархь хӀун ду хӀокхунна? «فهذا الدعاء المبارك», хӀара беркате хӀара доӀа боху, «لا شيء أجمع وأنفع منه», чулацам болуш, гуттар чохь шена пайда болуш доӀа ду-кх хӀара боху. ХӀара санна чулацам болуш кхин хир дуй те аьлла. ХӀунда? «لأنه لم يبق من خير في الدنيا والآخرة، من خير الدنيا والآخرة», хӀокху дуьненахь а, эхартахь а цхьа а дика ца дитина цо, «إلا وقد سأله النبي صلى الله عليه وسلم». Делан Элчано аьлларг ша дерриге чулаьцна-кх цо. Ай, Делан Элчо хьоьга мел дехнарг оха а доьху аьлча, и Делан Элчано Делега мел дехна долуш долу хӀума чулоцу цо тӀаккха. «ولم يبق», цхьа хӀума ца дуьту цо, «من شر», вочух, «في الدنيا والآخرة», дуьненахь а, эхартахь а, «إلا وقد استعاذ منه», Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, шех ларвелла долуш долу массо а хӀуманах лардар доьху вай хӀокху тӀехь. «فمن سأل الله», Делега дехнарг, «من خير ما سأله منه نبيه، فقد سأل الخير كله على اختلاف أنواعه». Делан Элчано хьоьга мел дехна долуш долу дика оха хьоьга доьху аьлла вай Деле доьхуш делахь, тӀаккха вай массо а дакъош чулоцуш долуш долу дика ду-кх вай доьхург, боху цо. «ما علم منه وما جهل», хууш дерг, ца хууш дерг. «ومن استعاذ من شر ما استعاذ منه نبيه صلى الله عليه وسلم». Вай нагахь санна Делан Элча ларвелла долуш долу хӀума, тхо цунах ларде аьлла вай и доьхуш делахь, «فقد استعاذ من الشر كله», массо а вочу хӀуманах Деле ша ларвер аьлла доьхуш ву иза, «على اختلاف أنواعه», массо а дакъош чулоцу, «ما علمه العبد», лайна хууш хуьлийла иза, «ولم يعلمه», я ца хууш хуьлийла иза, «وما لم يعلمه». «وهذا من جوامع الكلم». ХӀара дуккха чулацам болуш долу доӀа. «وأنت المستعان» аьлла хӀокхахь, «بضمير الفصل», «وأنت» аьлла, «أنت» дамир ю. Ты бохург ду, хьо бохург ду-кх иза. И хьалха даьккхар, и жумла исмия ю-кх, именное предложение ю хӀара, оьрсийн маттара аьлча, цӀердош ду-кх хӀокхахь дуьйцуш дерг. Значит, цо хӀун гойту вайна аьлча, цу Ӏарбийн маттахь цунна дуккха маьӀнаш ду. Царах цхьаъ аль-хьаср ю-кх, айя, тхуна гӀо да, тхан аьтто ба, хьо воцург кхин цхьа а вац-кх Дела аьлла, Деле доьхуш ду. Вай хӀара суратул Фатихьа тӀехь санна ду. «إياك نعبد وإياك نستعين» аьлча. Хьуна бен Ӏибадат ца до оха, хьоьгара бен гӀо ца ло оха аьлча, АллахӀ Далла бен Ӏибадат дан йиш йолуш дац вай, АллахӀ Дела бен вайна гӀо дан йиш йолуш вац. Цундела «وأنت المستعان», хьо ву-кх гӀо дан йиш ерг аьлла доьхуш ду вай. «أي أطلب منك وحدك العون», бо, хьоьгара цхьаьнгга гӀо лоьху ша шена, «على الأمور كلها», массо а белхашкахь, «في الدين والدنيا والآخرة», динехь, дуьненахь, эхартахь, «فأنت الذي تعين على هذه الأمور وغيرها», хӀокху белхашкана, кхечу белхашна массо а балха тӀехь тхуна гӀо деш веггий, тхан аьтто беш веггий, тхан доӀанна жоп луш веггий, хьо бен вац АллахӀ Дела аьлла, субхьанаху ва таӀала. Иштта доӀа ду хӀара, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, вай доӀанашна жоп лойла, вай массо а вочух лардойла, вай массо а дикане кхачадойла. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла.